Saan ko mga siya di babasulim no narakrak ta ayat kailangan langit ta sikat na lawag anang baybay sana kalaan mo no akto ka umanay ken kan makita nak iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sika di ayate pun wag na kurangam kanyak tinipelak ti gumura jakin pakat imbes nga ayay wenak santa indadanes nak kasta kadi tinaput no nga agayat Saan ko mga siyak di babasulim no narakrak ta ayat kinlangin-langin sikat na lawag anang baybay sana kalaan mo no akto ka umanay ken kan makita nak iti maminsan umanay ken kan tawag ken pa kumusta uray no nasakit pilit nga awate no panunutek nga sikat di ayayate pun wag na kurangam kanyak tinipelak ti gumura jakin pakat imbes nga ayay wenak santa indadanes nak kasta kadi tinapudno nga agayat kasano nga ipadeko ti kaskin ka martirak sa puso mayat mo jak marigna patekon jak marigna ta dunggong kasano ajak putem panagtuok ko pinunpunuak na kurangam kanyak tinepelak ti gumura jakin pakat imbes nga ayay wenak santa indadanes nak kasta kadi tinapudno nga agayat kasta kadi tinapudno nga agayat kasta kadi tinapudno nga agayat